Yeah. Let's keep on clapping. Yihle lento, yihle lento. Ulanzi ikota yakho, mfana. Bashayele ntanda, bashayele ntanda. For change of perform, sitobabili abatongena ngale kulandzelana in that particular order. Yabuya le English. Okay, le order lesitayibita manje kule nto ongena ngayo, kutoqala imbongi yosizi kupoetry, kulandzele inkosana, imbongi yenkosi, bese kulandzela ngci, sesiyabuya sesi-introduce i-dance. Okay, imbongi yosizi, please come on stage. Nalo iphimbo lami, ngilethe umlayeto. Yimina imbongi yosizi, sengiphinde ngabhala futhi. Thandiweyo wami, mina-ke ngiphila ngaphansi kwanangu umphefemulo, ngiyakhula, ngiyafundiswa ngaphansi kwanasi isithandwa sami. Thandiweyo wami, phela mina ngiphiwe wena owami, inkosi ngiphe wena, kanti nemazulu angiboleke wena. Kube kuya ngami ngabe ngithi unkosi ngiphile. Luthando lenginalo ngawe lungangelwandle, lubanzi futhi lujulile. Angiwangabati emave akho noma ukhuluma, ingane ngiyati ukuthi ukhuluma mave kuphila, mave thando, mave mvuto. Mina emoyeni yangakha kuwe, ngithole umtali, kanti nerafa vele ilikhaya lami. Mina ngingakhuluma kushone ilanga kuphela neminyaka solo uchaza wena. Ngicela kujula. Let these words dive and swim into your heart. Let my voice be heard as it enters into the echo of your ears. People of God, pass this message to your peers. Let the world know that Pastor Eve is here to stay. She's here to give us life, and underneath her there is life. Mine ngicela kujula. Lokungenani angisale sengithi Ndwandwe, Nxumalo, Zwide kaLanga, ngabahle nkaba yenkosi, wena wasesikhotheni ongakhonsi ngomlomo, ukhonta ngomkhonto kaZulu. Gabi gabi mfana ongadala, ngathi inkosi ngagcina njalo. Thandiweyo wami. Lalelani, thulani, lalelani, ngizwe iphimbo lo wesifazane limemeze emadlebeni ami. Inkosi, ngiyafunga lona usesililweni, ngibona amaconsi ezinyembezi zegazi, ngiyasibuza ubani asozolahlekelwa umphefumulo. Ngibona inhliziyo iboshwe ngamaketanga, iphimbo livalelekile, akakhoni ukukhuluma, umzimba ushwala igazi. Ngifukela ukwesaba mina, Nkosi. Umkhuleko kaDavidi ngathi uphelelwa ngamandla, sesidinga uqobo lwakho, Somandla. Isikhathi sokubeka idolo phansi sasaba sifisha, kumele sihlezi siqaphile, inkinga siyesaba. Sabelo dadewethu, kungenzeka ibona abalandelayo. Izibani sicishiwe, lonke lizwe likhungethe ubumnyama. Sathi sibonakalise ke, Nkosi yami, ke wena ube ngukukhanya. Maningi amantombazane athandana nabantu angathanda ukuthandana nabo. Inkinga uthandana namhlanje ungalifanisa nejele, kuyinhlanhla ukuphuma usaphila. Ngibone wesifazane thizeni uhlukunyezwa mihla namalanga, izinyembezi zakhe uma ngisihlanganisa siqhathaniseki nolwandle. Utheni uyasaba ukubuyela emuva ekhaya, abantu bazothini esibusa, kanti vele ungaphansi kwengcindezi ekhaya, kade basiqeda izikhwama zikaKhumalo. Yena akasamthanda uKhumalo, inkinga izingane zakhe uzoshiya nobani basehamba, lizwe liyabhubha. Nkosi, ngenelela, ngisho nalokho kwakuzilungela intethelelo kumbulele ngenaqala umntana abantu, zange kumkhombisa intethelelo. Umdlwengulu wambulala, uthengisa izitho zomzimba, iy'nhloko, iy'nyawo nokunye kwangasese. Nkosi yami, ngawukele, thina sesifanele nezimvu ezingenamelusi, sidukile, ingakho sesibulala nasodwana. Iseshile inkosana. Indlovu lenhle ledla amagatsha. Kuke kwagucugucuka sibhakabhaka. Yani imvula emini, kwavela umshiwe nkosatane, bathi kushada silwane kanti kwedlala ihlanga. Umphefumulo webatali bami wahamba kabe ebusuku ngilele mhlawumbe ibe bekuya ngami kube ngavuka ngabapheleketa nami ngangaphinzi ngabuya kunanku umhlaba. Ingce nje sekunokuva live labo ebusuku bamemeta bathi indvo lengiphilela kulo mhlaba basayiboni ngoba sengiphenduke isigcina setshwala lesigcina ngekudzakwa amandla akasabonwa nelikhala babe sengiphenduke tinzala ngisaphila phela mina senginetincwadi testandi ngama kuyangiphila kimi. Mina ngisidalwa lesadalwa inkosi make nakacedza kumdala emva kweminyakana wahamba emhlabeni ngasale ngikhala. Sinaba besaphila nyana umnyakana wekucala wesibidlana nangithi wesithathu waphuma ekhaya kungakaphumi nehlaveli langa athi uyofuna amatoho nangikhumbula kahle mina wabuya ngehlaba. Ngabona kugcwele inkumbi elinani libantu ekhaya busuku nemini solo kuyatshelelwa kuvula umbhalo kanti sesobanini. Emehlo phela bekasavalekile ngathi lutho ungaboni lutho ngibona gogo yakhala mina ngahlulwa yini. Busuku bonke bo-anti nabomalumekati bahleli banticumbe egumbini linye bafase emaduku bambonye iphanga nangi nagogo sophendvuke lihlanyi wahlule umbhedze uhleli kumatrasi mina hayi gogo kwenta njani. Ekuseni kuphunywa ngeliculo imoto itelandzelana nako-ke siconze emalibeni. Umphefumulo kumnikati mhlabe emhlabathini ngibona kwesinye embeti kubabe mina hayi wena indvodza ayikhali wente la. Nasibe ekhaya manje egedeni kudla etafuleni itafula ethendeni ilithende ekhaya kuyiwa kamnanzi rice potato beetroot seven colors kayigcina nini. Bona abantu belibandla bayanganga kukhishwa sililo kwesinye embeti ngibabonga phasi hawu hawu emake mfundisi kanti ngikhalelani. Ningibona njena mina sengikhothelile. Sevelile ihlazo levalwa ngumntala embaleni bahambile namuhla ngisele mina ngiyahlahlatha. Uthi malume angisiso sihlobo sakhe mina sihlobo sakhe umtsatse wabo ngebhadi sothwele umhlaba ngesifuba ngakho kude mina lelihlambisita ngakho. Uthi ngiyavuma ngasho ukuthi ngidakisana ngikunakekela mshana kusisi lokho angibhiki kepha nangikhumbula kahle mina ngimange ngifunge lokusho kona ukuthi asikho sithembiso lengisiphulako mshana suka phambi kobuso bami yangicanisile. Umndeni lesengisele naye ngimi njalo nakhuma ihlavu yelanga funa kube nelicebo litimbasha njalo nakushona langa funa kube nelicebo lokufihla ihloko ngobe kunebantu labacebile bacabangela bona kodvwane kulungile. Kulungile mntawu uyabona la mgcomeni ngoba sonke nasesisuthi siyalifanela Nkosi. Kepha nangikhumbula kahle Nkosi yami ukuthi uthona sonke kulo mhlaba sidalwe sifumbethe ngabe mina ngidalwe ngifumbathe lusizi nenhlupheko na. Uthe wena lo hlonipha uyihle nenyoko tisuku lakhe kutawuba impumelelo eveni. Sho sami impumelelo yahamba nemphefumulo lo wawuthatha wena ngesihluku kwasala zamcolo wabhubhisa lithemba nanembeza kimi. Mdala buya Ngci, ngci. Ufuna malini lokungenani ngikhiphe tandla netinyawo umane ubuyise umphefumulo webatali bami emhlabeni. Umndeni wami washaneke. Make wadama kuphuma emva kwekhipha mina ngefasitelo ngathi ngiyamdonsa kwenza ntangapho ncipha indzawo nanamhla ngiyasikhumbula lesalukane. Ivele konke emathe emlonyeni ihlala inyembeti ehlweni kuthiwe mini kwehlifele emthini nangikhumbula ngalela suku. Ufele thina loyamanga ngoba usihlonza. Kogona ngokuphatha kahle ebusheni bakho umdala wami ngetela tinsuku takhe tekuphila kulo mhlaba gogo bese kakhule kakhulu ngokweminyaka kuyelenza babagcine bathi uyaganga mthakathi. Mina bangitshele ekhatsi ekuhlabini temehlo ukuthi ngiyahlupheka ngize ngiyofa ngilapho ngabona khona ukuthi umlomo uyaloya naku nanamuhla solo ngiyidla ngelutho. Ngoba senabo bangani asenabo ntanetihlobo. Umngani ukhona kukuhlaba emhlana kuphose wena kukushobela yena abadlondlobala. Sesinebangani labakhona kusifakela imithi nasesikolweni nasemsebenzini ngoba bafuna kuphumelela ngemisebenzi yethu. Umngani uyafaniswa nje lemvelo. Imvelo itolo beyidliwa ilapha kepha namhla sesisabakhipha kufa kupheka ligwaba sifake lamuntu ukuthi sicethe umkhuhlane ngoba kuphinde kusetshenziswe khona lokho kuthatha impilo tethu. Nomunye uzowayekela sikolo phambi kwebusuka. Uthi kuyafana intwanele esikolweni ngcini mina ngiyibonga ngoba nina emva kwamatiletsheni niphinde nibuye niyohlala lamakhaya nendlu. Yini intwanele esikolweni? Uthi goga kamanga esikolweni kepha konke thina lesikudzingayo siyakuthola fakazi waloko goga ngashaya litulu kushaya umbani umuntu nyalo lokusho kona ukuthi sofa siyophumelela ngesikolo nakho kuyamvumelelisa lokho. Uthi lokhu kubuhlungu ukuthi noma ngingasabona nentombi lehle emgacweni sengiyasaba nekuyishela ngoba gogo ngibekele wami ekhaya lengilala naye njalo ebusuku ngivuke ekuseni angekho. Uthi nje nangingacimeta ngcina ngemehlo engqondo ngiyambona futhi naphasi ngasagcebela yena nkosi yemakhosi ngcini. Indlovu lehle. Lehle emagatsha. Ngci, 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 Yebo be. ngci, ngci, Yebo be. ngci, ngci, It's nice to be here. ngci, ngci, ngci. Kumnandzi kuba la. Exactly. That's what we call a competition. Yeah!